И де тӀедалле, и доккха хила долуш долу хӀума вайн галле хьалха, цхьа хан йогӀур ю-кх цо хӀара дуьне дӀатаса дезаш, шеца Ӏехавар а, сатийсамаш а болу дуьне Ӏад а дитина, я кхочур ву-кх шога хила долу Ӏазаб долу метте, я ша паргӀатвахана гӀадгӀур волчу метте. Доккха хӀума хир ду иза. АллахӀ Дала хила доьхна долу эца дийне кхачар. Эцу дийнахь цо дерзор ду-кх шен тӀаьххьалера долу бӀаьрса, шен йоӀарш тӀе, шен кӀентарш тӀе, шен вежарш тӀе, шен йижарш тӀе. И хьожур ву шен тӀаьххьалера долчу бӀаьрсаца кху дуьненга. И валарчу ваьжна хиларна билгалонаш гуш хир ю цуьнан юьхь тӀехь. Дазлур ду цуьнан садеӀар, чӀагӀлур ду цуьнан узамаш. Баккъалла а валарах теша хӀора а керста стаг, хӀора а боьха зуламхо, ша теш а воцуш цунах. Эцу хьоле кхаьчча, адамна хаало-кх боккха бала, сингаттам. И дохковуьйлу-кх ша АллахӀана муьтӀахь воцуш яьккхина йолу хӀора а секундах. Цо кхойкху: «ХӀан сан Дела, хӀан сан Дела! Со юхакхачавехьа, аса ятам бара дика Ӏамалш айса Ӏадитина йолу». Баккъалла къастош йолу хан ю хьуна иза, хьо дуьненах гена а воккхур волуш. АллахӀан элчанна тӀе а еана хьуна иза. Мулкул-мовт Дала дуьйцу вай. Цхьамма ала тарло-кх: «Суна хьалхе хиъехьарий, сан валаро ялсамани чуьра кхаъ боӀур бу, я жоьжахати чуьра кхаъ боӀур бу. Суна хиъ делахьарий, сайга эр дуй: „ХӀай хьайна паргӀато кхаьчна долу са, юхадерзахьа хьайн Деле, хьо реза а долуш, хьайна реза хилла а долуш“». Я эр дуй: «ХӀай боьха зуламе долу са, арадала, оьгӀаз вахана волу хьайн Делан Ӏазап Ӏовш». Суна хиъ делахьарий, сайн чаккхе муха хир ю? Хиъ делира суна, дика нах набарха а бевлла, буьйсан ламазашкахь цара доьхуш хилла хилар, сийлахь хиллачаьрца кхалхар ло ахь тхуна бохуш. Цхьана бӀаьрг тоха заман чохь АллахӀан муьтӀахь хиларе дерзор ду-кх са. Нос настарх кхетар ю цу дийнахь. Хьан Далла тӀе хьажор ву иза, шайн йина йолчу Ӏамалах бекхам эца. Цигахь АллахӀан дика хилла болуш болу лайшеран синош керлачу меттигзехь хир ду. Цхьа тамашийна шен хаза хилла долу кхолламарца. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш ма вац АллахӀе бен. Цхьана бӀаьрг тоха замангахь стаг дӀагӀур ву кху сийсаз хилла долчу дуьнен чуьра. Цунна верза меттиг хир ю-кх шеца даим самукъа долчу меттиге. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш ма вац АллахӀе бен. Цхьана бӀаьрг тоха замангахь хӀара готта хилла долу дуьне дӀа а тесна, паргӀат йолчу меттигзе гӀур ву-кх иза. Цхьана бӀаьрг тоха замангахь и дӀагӀур ву-кх оха къиза, шога хилла долчу дуьнен чуьра, цхьаъ волчу, массо а хӀуманна Эла волчу АллахӀан дуьхьал хӀотта.